han kecho abang ning samsedet di ale hedi. Adung arai longledetlo, ri laplo longledetlo, lasi non abang ke ha hong ansi barpo hedi. Hala dak ta nangri-etlo, longle halaso adim along ta lapen. Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlogs. So pini a-vlogs ke neli hong si kapangcheng jo. So konane kebarji pi ale hedi netum, lasi konasi kebarji ma ta nangliphan nangchi-share pon-ikpo pi ale hedi. So pini hedi, mane alam abang ke lalo he. Non non netum han an le chotun seta hedi. Mane han kecho abang ning samsedet di ale hedi. Amatsi son hormu miss det titi han ketun along hedi, lasi laso hormu si non kenam damji pu. La avedet ma hedi, ekdom han an kecho ta bor-o nangnanglo. Amatsi non laso hormu si kenam damji. Kopi hormu ma guess ik tha nanglitum. An kecho along ekdom mane adhok ahan along ke laso hormu avedet titi ma hedi, bor si titi, lasi non lasi kenam damji pu. Nanglitum ta nanglangdun lingnoi dei. Dam-ik nang non. Adung arai longledetlo, ri laplo longledetlo, lasi non abang ke ha hong ansi barpo hedi. Lasi non abang ke dam-ikpo, nanglitum ta nangdun lingnoi kopi hormu si en damji ma dei. Non abang ke barbe ko hedi, la osomar atum jokjak kadokave lo kedamji. Lasi breakfast chodet la. Netum always ta roti si chocho, hukan roti ta prang. An solo he, actually, ihin abang ke. So an abang choche amatsi la roti si chocholo. Ke labang ke serso atum aphan lo ho. Mane mo gari arlo hangde ta thek pi ale hedi. Bahera hormu ke la-an pachochelo pulo ning matha ke. Lasi la roti si packing ponpo, roti with sauce. Dak tiffin ka. Si. Ready cha jo. Non abang ke ta lo, ready lo, lasi non abang ke hong ansi barpo lo. So, osomar do-an ta do. Kadokave lo damji. Si adim anta nangliphan nangchi-share pon-ikpo. So, longle longle ne chinidetlo. Seta pini ke Sunday ho. Longle longle ne chinidetlo. Apor do pi ale hedi. Holiday kata ke apor ave. Sunday non adap prang jo kebarji. So, nangtum nangdun iknon. So, non abang ke kebarpo pulo jo. Netum dam. Ser angkur. Pen sardihun do. Sardihun ane na holo dam ta chepon nanglo hedi. Hala te nangdun bla te ba nangdundedet ti mati di, lahan ma pon nangkok tilo. La osomar atum ta nanglangdun rom rom pi ale hedi. Si non damlo. Latum kaita gari dolo te la aphi longlo kachethabi di, aphi lo kelang ponpo. Aphrang ke vangvelo latum ke. So aphi lang ponbomlo latum abang ke. Lapen pini ke lokhai ta nangdun netum along. So dambom nang ho. Lasi non abang ke netum ladak Sunday market hedi, Disobai. La Sunday market dodo mati di, laso Sunday market along ta ripon nang, ahormu abang longle longle ne hedi. So la gari pasangpo, langdam lang ho, hala Karbi dukan along bethe betha hedi. So neli Disobai market ke theklongle pin lang di, Sunday market tovar hatput kedo dole hedi, bonsita non laso ahormu nangkiri aphan ma hedi, dak Disobai market ta theklong pinlo, Sunday market. Si pi pima ponji dak pen ponpo he, ili Karbi atum, Karbi pimar atum hithi along pen. So nelitum nangkiri dun ahormu abang ke seta longledetlo he. Seta vang nakji pi alo, lasi ladak pen isi hini ahormu ponlo. Nangliphan nangchi-share pon-ikpo. So non abang ke lang ponbom nang ho. Lapen nelitum arjulo hedi je laso ahormu vanve ma nanglitum pu hedi, ma nam abang ave bon pu ma vanvedet, ha hem si do pi alo hedi. Anke hem pen ta heloving pi alo, amat vanvedet pi alo. So netum ma nanglongle pinlo jo, la jale chethan seta. Mane apor ta kali mati di actually. Non ke bang achili lahai kebi apor lo mati ahormu abang, amatsi apor ta kali. Ahem kedo seta nangne bon pu ma vanvedet pi alo he. Mane netum abang ke longle pinlo. So non abang ke gari along vangthu-etlo, lapen non abang ako damthuji Silveta along an. Lasi netum non abang ta ako dak nangle thulo Silveta along. Lapen ladak kopi pisi long ponji ma lang pon nang. Netum kenai ahormu ansi ponchotpo he nelitum ta. Lapen lokhai ta dak kesun tuklo gari along pen. Dak kopi pine kenam ponji pu. Si lang pon bom nang ho. Lapen non abangke hanso jo, ladak hanso ta do, tharmit ta do. Lasi hem kecho aphan pulo hedi ke-e han ke-e thailo. Lasi non abangke tharmit ilin hanso ilin lo hedi kevan. Lapen serso abang la thengthe theklong long ma hedi, mami la sweet corn nangji, corn nangji pi ale hedi, lasi la thengthe pengni, pengni pulo pu puji papengdet mati di. Ladak isi along sarita, sarita ne pasta, pasta ne do he. La duita lo kepon, borni ason lo, ekta free lo tanai lo dun. Lasi alangli la nanglo dunlo. Lapen netum nangkiri ahormu abang ako dak ta longledetlo, apor kali mati di amatsi longledetlo. So thangthelo. Lake hanso lo, hanso pen tharmit ilin lin lo hedi. Nelitum along la Dokmoka Dengaon along ta long he, bonsita nangjui rom rom bom amatsi lapu-an bethelo nelitum nangkiri. Lapen nelitum along Dengaon along adap prang bojar along ta nempo lahai ridunlo ave. Lasi lahai along bethe longji mane pi ale hedi. Nelitum nempo chopik actually abangke di, kangmoi along do, kalangdang along lapen ako ok ke-up along do ho. Jo lason along ke nempo han jogun meme di mati di amatsi ikdap prang lo jo, kedo kedo pik lo, bhoyam ma kethe hini lo hedi kebi ke bonsita ikdap prang lo. So non abang pipi ma namji ahan abang nam pon bom lo jo. Oh, hello everyone. Non abangke hedi netum hala dak ta nangri lo, longle halaso adim along ta lapen. Dak Silveta along anta abang lo hedi, dak ta nempo longle, athe non ke nempo apor kali mati di. Non ke nempo apor kali, labang achili kechobi lason apor lo hedi. Amatsi netum abang long abang nempo ikdetlo. So lasi nempo nangkenam aphan vlog si pini ke kevang jo, nempo ke nangkenam a-vlogs. Lapen pini ke Sunday mati di, Silveta along ta vanglo, ladak ta longledetlo jo. So konat along pone chinidetlo, mane han along kejok aphan hedi nempo kiri long netum mane ke-up ahan along, ba hanser along, kethor ahan along bethe, lahai ahan along kejokdun ahan ta hedi, mane nempo avedet chelongledet titi mati di amatsi nempo si nangkiri kevang pini. So longledetlo jo. Ako non langdam thulang ho, konat nama kelongle ne adim an hedi. So non ta nangpaklang pon-ik bompo, non abangke dak Silveta along si dolang jo. Arni keso onglo. Nempo kelongle ta iphuso thukleng lo jo. So non ta finally hem nangle-et hedi, lasi hem nangle-et pen kevang ko netum ice cream vanlo, lasi non la ice cream si chorin tipo pulo. Gorom gorom chodunpo pi ale hedi, mane non gorom gorom lo mati, netum nangle rok pen, hem nangle rok pen gorom lo, ke la kangsam chodun pipo pi ale he. Lasi non hor pon bom nang ho. Lapen asapso mel hoi ason jo. Athe gorom pik an mati di hong ke. Pen gari along AC logailo he, bonsita ekdom asap mel hoi ason jo. So non abang chorin tipo, osomar atum jokjak pen jo. Pilo nang hala, okay, okay. Ye raha rup jili. Oh, netum pata ingjir po kalite, pono, pono. Apor ende nanti ya. Ala, aning than thang. De. Ice cream chome ma, baba? Chome ma? Hadak ke pini ke jo nempo ri damsi dam, nempo longledet lake thengthe vanlo, hanthu vanlo, hansoilin, anke tharmit ilin, birik losa, birik losa ke asar bipo, ke lake koson oso pon me? Oh, chusot. La-anchot lo kelong hedi, la-anchot lo kelong. Nempo kiri damsi dam, nempo longledet. Apor ta kali mati di nempo kenam. Amatsi longledet lo, nempo konatsi kelong ma nanglitum nangthan tha de. Non abang ke finally hem nangle-et he. Lapen kopi pi ma kevan ta nangliphan nangthan pon-iklo. So, video along si nangli ning dok longte like pi nang, comment pi nang, lapen neliphan nempo konat ma kelong nangthan-ik tha. De. Bye bye.